Shalom akadongan sa porsiaon martangiang mahita. Hali Tuhan de bata na marhabangsa di Banua Gijang. Mauleate hupasahat turuanami tuho di bagasa tikion. Natotong buas mangaleho pasu-pasu di paranguluas si ganupari doho di ngolu partodion. Nuaing Tuhan naing manarihong ngolu partodion na mahami. Marhite hatam na naing sitangihonon nami. Salehom ma tutonga-tonga ni roha do pikiran nami damemi. Dinalaho majakon hatami. Jala say sama Tuhan akadu sa pangalasyon nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Himana tersurat sia buku Jakobus. Bidu 5 ayat 12 sahat tuai saplalu sonon mahatani debata didok disi. Alai parjoloni saluhukna ali akadongaku. Unak kamu manolon-nolon manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panolonan na asing pe. Alai hatamuna olo hot mai olo ia hatadang hok madang asa unang madebu hamu tu bagasan uhum. Molo adong di tonga-tonga muna na manaon na porsuk martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha marede ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu di jou ma akka situa ni huriai asa ditanyakon ibana. Di dapol ma ibana dohok miak marhite-hite guar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangiak kaporsiaoni mana marsahiti. Jala paheheon ni Tuhani ma ibana. Sesama nang dosana molotung adong diulahon. Atong masitopota dosa mahamu dohok masitangyangan. Asa malum hamu na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jolmado si Elia sabako dohot hita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jaladang ro uda ditanoi 3 taon ono bulan lelengna. Dungi diulahi ma martangiang jala dilehol langiti ma udan. Dungi dipatubuhot tanoi ma perbuena olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon ditangihot debata tangiang ni naposona. Hurian itu hatta ya buku Jakobuson ima surat na ditujuhot wa kahalak Kristen na 12 marga halak Jahudi na maringanan di parserahan. Na mangodolhon haporsiaon na sitong iko dipatuduhon marhite pabahenan dang holan marhite hata. Di surato si Jakobus doon ibana sahala na poso ni debata dohot Tuhan Yesus Kristus sia Jerusalem. Bukuon marisihon akapo dan adengga taringo tungolu na marbisu di tonga-tonga ni pangaleleon. Hasusaat dohot pangujunan na mangasaho poda ni Yesus terlumobi sia jamita di dolok. Imalaho manugu-nugu huriai asa mangulu hobar tuhata ni debata. Dohok paturehon aka pangatusion na sala. Si bosiri na mangojar padoha di bagasa turpu jamita taon. Imate kana dohok si taonon na niadupan ni aka na porsia. Isara pangarupaon manang panidoso sian aka na mora dohok haporsuhon ni ngolu na niadupan na sida. Dipodai si Jakobus do na sida asa manaluhoni marhite na mangolu di bagasan hajujuron. Marbenget ni roha. Patuguhor roha, jala makanguluhot tangiang dohot haporsiaw di bagasan haringgason. Na mangihut akaruas ni huriai manang naporsiai, na pogos nguluna gabi korba penindasan ni akan amora. Gudang do pangujuna dohot si taonon na diadopi nasida na maban nasida, gabi dang marpakirimon, jala naing madeli. Jala gudang do halak na somal manolon-nolon ditikii, termasuk mai akan aporsiai. Hurian itu hatta taringok tusima si daotta di bagasa turpu jamita taon. Na parjolo tikos di pakatayon ayat 12.
Dia itu taida di orasi Jakobus do halak na porsia manolon-nolon manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panolonan na asing pe nagabi si tidangi. Alai hata na sumat si dohonota, olo ho mai olo, ia hata dang ho madang. Asa unang madabu hita tu bagasan uhum, ai dohono do olo molo sitong, dohono do dang molo sala. Gabi bui mahita si haporsiaan molo tikos do alus doho hatata. Napaduahon makilalahon huaso ni debata diganu partikian ayat 10 tolu. Disosoi akan aporsia ditikii soak songoni hita. Molo adong di tonga-tongata na manao na porsuk martangyang maibana. Molo adong na marlas ni roha marede maibana. Ay marhitei na taukuho do huaso ni debata on mangajarhon iko debatado pamusatan ni nguluta di hasusaan nang dilas ni roha jala tangiang do dalan laho makanguluho parsaurata doho debata napatuluhon gugu ni tangiang tunamar sahit ayat 14 1 ayat 15 diso di papotoh tu hita rikot do majosi tua molo marsahit hita dang pitor tu datu rohatta manang lau hita tusi ay didok do di ayaton di jo namar sahih masih tua ni huria asa mana nyakon nasida di dapol mana marsahiti doho miak marhite-hite goar ni Tuhani takas mata boto ia tangiang na di pasahat tu Tuhani di bagasan haporsiaw do ido nama korhon ay marhite haporsiaw ni do laho pamalupon jala paheheon ni Tuhani na marsahiti molo alani dosa hiti sesa manang dosana molotung adong di ulahon. Napaupaton manopoti dosa dohot masih tangyangan ayat 10 taringot tu na manopoti dosa dipaingok do akar ruas ni huria ditikii nang hita pinuaing asa masih topota dosa sama hita dohot masih tangyangan asa makorhot tu hamalumon ay marhite si songonima patuguho parsauran jala patuduho rikot ni narap manarihon doho masirupan di paraloa kaporsiaon ay margugo si tutudo tangyang marhuaso si tutudo tangyang ni halak partigor na di pasaha mardonga pos ni roha manang molo tahaburjuhon napalimahon tiruan nabuy taida siap panurirang Elia nagugo martangyang ay 17 1 ayat 10 adong dihita akan aporsia nabuy gabi tirua dinguluta jolma do si Elia sabako do hita manang jolma song kita gugodo ibana martangiang nama dok marsitutu do ibana martangiang dang holan hata sabing manang mamulu sabik padohan na di tangyang nai dari dado huaso ni tangyang nai nama bahen udani dang rosa lilik tolu taon ono bula leleng na jaladung martangiang ibana muse Roma muse udani na pataridahon balgani huaso ni tangyangi na di bagasa kaporsiaon doho persitutuon na tutu ay dung ro udani di patubuhot tanoi maparbuena taringot tuson akadongan sa porsiaon boy daot talam tumakasna di buku sada raja-raja bidu 17 ayat sada do di buku sada raja-raja bidu 10 ayat 42 hurian itu hatta pos maruhatta sai ditangiho debatado angguk-angguk ni naposona manang akan naporsiai donot do debata pesalme tolu plopa ayat 10 sia nama dok donot do Jahoba diakan na bojok marroha jala ditupahi do akan na pugos todi molo dihilala roham waeng marsak manang somar gugu tapakilalahom maditiki na taadopi akai saluhukna dilabukta do debata tapasahak mana di rohatta itu debata di bagasan hasitongan unang maila manang mabiar hita pabotoho sasudena itu debata tatopoti jala tatadik komadosatai ay ngolu nasay totong di bagasa dosa boydoi mga bati parsaorat doho debata tasuliki marohatai marhite na tapangido todi parbadiai papatarhon akadosat tanabuni dungi marseret ni roha mahita manopoti jala paubahor roha adidok do di bibil tai di buku sada Yohanes bidu sada sia molo tatopoti akadosata haposa do ibana jala bonar manesa dosata jala payasok kita sian nasa hagidukon
tatiok matotong hatani Tuhani. Ai haporsiaon itu busian na manangihon hatani Kristus do. Majaha mangarimangi dohok marningok baga-baga na di bibeli. Boidoi pahehehon hiras ni roha, dohok pakirimot ditodita. Pai baruon ni hatani di bataido pikirata jala pahotor rohata tuibana. Tapangido maho bartulomo ni rohani di bata. Dang namadok tangyang tadang marisi pangidoan narikot. Alai porludo tapasahat saluhut na tuibana. Ai guru di ibana doi. Madok mau liate hita disalu partikia di tangyang tai. Benget mahita paimahon alus ni tangyang ta sia tuhatai. Jala pos marohata. Rodo alus ni debata ditiki dohok dalan na sadiri na patupahon halongangan. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata mau liate upasa turanami diho. Dihatam na mamakulingi hami di bagasa tikion. Nama dok tangihonom mudo tangiang ni aka naposom manang aka naporsia diho. Saya pargugui hami totong burju martangiang jala marbengek ni roha ima dina paimahon alus ni tangiang nami siakko. Tuhan debata saya si maroham marhite-hite todimi sai sosoi hami makanguluhot tangiang dohok mangulahon akka nahutangyakok kami jala pasautomu ma Tuhan alus ni tangyang nami i di bagasa partikian nasiakoi. Tuhan upasatami ma daging do todinami nasahoma Tuhan totong nama dongani hami di ngolu nami siganu pari. Saya tatap pami siap perlangitan mi na totong jauh-jauh tu adupamu. On matang yang nami, olah mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.